Tere tulemast tagasi minu kanalile. Nagu te juba ilmselt ka olete oma eelmistest videotest näinud, siis hetkel olen ma siis dieedil. Mul on siis koostöö Liisa Fitnessiga, kes tegi mulle toitumiskava ja treeningkava. Mul ei ole kohustust seda videot siin hetkel filmida, kuna kogu see dieedi teekond on hästi põnev minu arust. Ja mul olnud meeldib jälgida, kui keegi teine näiteks kajastab midagi sellist. Siis toon teieni veel ühe osa sellest dieedi teekonnast. Võin teile praegu nii palju update ida sellest, et väga hästi on siiani mõjunud, kilod langevad ja ümbermõõdud vähenevad, nii et mega super. Aga me ei ole täna siin selleks, vaid nagu te selle pealkirjast, selle video pealkirjast ka nägite, siis hakkame me täna meal preppima. Ja ma ei tee seda lihtsalt for fun, ma ei ole mitte kunagi meal preppinud niimoodi otseselt, sest kui ma olen kodus, siis ma teen kohe värsket toitu, aga kuna me lähme homme, kuni siis pühapäev, lähme maale ära, siis sinna ma ikkagi pean võib-olla mingid toidud kaasa tegema või võtan kõik toidud nendel kaasa, kõik söögikorrad, hommikusöök, lõunasöök, vahepala ja õhtusöök, ehk siis 4 toidud korda iga päev. Hommiku ma tegin veits eeltööd juba ära, ma vaatasin, mida ma hommikuks hakkan sööma, mida siis lõunaks õhtuks ja vahepalaks. Kõik päevad on samasugused või homme ja üle on siis täpselt samad söögid ja siis pühapäeval hommikul on ka siis hommikusöök mul sinna sisse arvestatud. Homme hommikusöögi ja vahepala sööma kodus, aga see on ikkagi kõik täpselt sama. Tähtsõnaga ja ma olen natukene väiski inimene ka, eks ju? Ja me viitsi hakata mingi mitu tundi siin vaeval nägema ja Liisa söögid ei ole sellised, millega sa peaks otsa siin mitu tundi vaeval nägema. Nii et ma valisin välja ka väga kerged retseptid, mida me täna tegema hakkame. Alustame hommikusöögist ja hommikuks teen ma kaasa siis üleööpudru. Ehk siis mul on vaja teha homsiks üleööpudar. Laupäevaks ja pühapäevaks. 3 hommikusööki on vaja teha ära. Nii et hakkame kokkama. Nii ja meie ülepudru jaoks on siis vaja piima. Minul on laktoosivaba piim, see on lemmik piim. Mulle on väga hullult need taimsed piimad ei meeldi niimoodi millegi sees. Ainult koera piim, suppi mida ma võin juua. Aga laktoosivaba piim on odavam ka. Siis banaani, siis tegelikult lähevad siia tavaliselt kaerahelbed, aga mul neid hetkel ei ole ja panen siis täiesti kiir kaerahelbeks järgselt. Siis on vaja chia seemneid, pähkleid, mett, kaneeli ja proteiinipulber. Muidu ma ei ole proteiinipulbrit kasutanud juba alates sellest, kui ma sain oma need veretesti tulemused kätte. Aga kui ma panin neid koostisosasid endale, siis sinna MyFitnessPali üles järgmisteks päevadeks, et mul oleks kõik välja arvutatud, et ma saab kõik ilusti kätte iga päev, siis ma vaatasin mulle proteiini päris palju puudu. Ja kõige lihtsalt lahendus oli lihtsalt see, et ma panen oma pudru sisse seda sama proteiinipulbrit. Sest et jah, see lihtsalt oli võtlikult kõige lihtsam ja kodus ma seda muidu ei kasuta. Lihtsalt hetkel on vaja. Aga hakkame pihta. Thank you.
tänane ülepudel on valmis. Nägite selle protsessi ära ja nüüd ma teen ülejäänud kaks ja siis ma tulen teie juurde tagasi ja hakkame lõuna ja õhtusööke valmistama. Nii ja lõuna ja õhtusöögid teen ma siis niimoodi, et ma teen lihtsalt ühe suure portsu ja söön igaks lõunaks ja igaks õhtuks on siis täpselt sama sööki. Ja selleks ma valisin välja siis kanakarri söögi juurikatega ja selleks on väga vähe koostisosi vaja. Siukene light kookospiim, siis on mul kaks pakki juurikaid ja siis on mul broileri liha ja siis on mul siin sibul ja makaronid, täistere makaronid. Nii et tundub väga lihtne söök, teeme lihtsalt nii, ma olen jaganud ära siis selle söögi homme lõuna ja õhtusöök ja laupäeval lõuna õhtusöök, ehk siis neljakordne kogus. Jah, neljakordne kogus on mul siis. Nii et lihtsalt kõik selle on ühte patta ja siis hiljem ma kaalun ära, kui palju see kogu suur kogus kaalub, siis ma tean, kui palju ma siit iga päev siis või igaks söödiks siis ära võtan. Nii et kõlab keeruliselt, aga tegelikult on väga lihtne, nii et hakkame lihtsalt tegema jälle. Nii, iga portsu sisse läheb ma 50 grammi makarone, ehk siis võtsin ära 200 grammi makarone, et nüüd siis vette keema panna. Ossin ma siis tereni fit pudinguid. Kõige lihtsam mõtsin küll, et äkki ma teen koobimasaie või midagi sellist. Aga koobimasai on värskelt kõige parem. Ma viitsi hakkate midagi hiljem kokkama, nii et ma lihtsalt võtsin neid kaasa ja mõned. Ja siis ongi kõik mu söögid. Lõunõhtusöök on täpselt sama igapäev. Ja nii lihtne see ongi, pole midagi keerulist. Sain nüüd kõik söögid tehtud. Väga lihtne oli tegelikult kõik, see võttis nii vähe aega, ma mõtetud stressisin selle pärast varem, tegelikult nii lihtne ja nüüd ma kaalusin ära, kogu see ports kaalub mul 1920 grammi, ehk siis iga toidukord söön ma sellest 480 grammi, sest mul neli toidukorda siis vaja sellest suurest kausid ei saada. Päris mõnus, aga selline oli meie tänane video.
Veidi lühem kui tavaliselt, aga ega muud teile see nädal väga palju näidata ei olnudki. Mõtlesin, et see müülpreppimine käib nii selle tiigivärgiga kaasas, et äkki saad ise käsit inspiratsiooni, mingit retsepte katsetada ja lisaks minu jaoks on täiega üllatav see, et see üks toidukord, seda sama sööki, mis ma just tegin, annab siis peaaegu 500 kalorit ainult, ehk siis mitte üldse palju. Päevas ma söön 1800 kuni 1900 kilokalorit, nii et väga mõistlik. Aga mul on nii palav, nagu te näete, ma täiesti higistan. Õues on 30 kraadi. Mul on reaalselt nii palav, ma olin just selle kuuma panni ääres ka, nii et ma olen duši jälle ära käima. Aga aitäh, kui selle video lõppi jõudsid. Ma loodan, et said siit kasulikku endaga kaasa võtta. Ja kõik need retseptid on siis Liisa Fitnessi poolt loodud. Ja nii ongi. Ja ma juba maitsin ka seda viimast rooga ja see on väga-väga maitsev, nii et tehke kindlasti kodus järgi. Aga ega siis midagi, näeme jälle järgmises videos. Olge tublid ja subscribe'iks seda kanalit, kui teile meeldivad mu videod ja tahaksite ka teisi videoid näha. Ja likeige seda videot, kui te saite siit inspiratsiooni endalegi. Võt nii, aga ilusad nädalad teile ja näeme jälle järgmises videos. Tšau! We'll be right back.